Buenas amigos, bienvenidos a un nuevo vídeo. En esta ocasión vamos a ver hoy una de mis navajas Victorinox preferidas. Vamos a ver cuál es. Aquí la tenemos, la Victorinox Ranger, ¿vale? Vamos a empezar viendo la funda donde la llevo. La verdad que no es una funda de Victorinox, es una funda genérica en camuflaje y hecho en cordura, un poco acolchada, que la verdad es que me gusta mucho. Está muy bien, me costó muy barata, fueron 7-8 euros, pero como veis a las Victorinox le viene como anillo al pelo, ¿veis? Perfecta para las navajas de 91 milímetros, como es en este caso, con un cierre por automático, ¿veis? Es una funda muy buena. Pero bueno, en este vídeo vamos a ver principalmente esta navaja, la Victorinox Ranger. Una navaja de 91 milímetros, de la serie 91 milímetros, con las cachas en ceñidor rojo y la descripción camping. Es una navaja perfecta para ir al campo. Vamos a ver sus funciones. Hoja grande, hoja pequeña, sierra para metal y lima para uñas por un lado y bueno, lima también para madera. Y luego en la punta está el limpia uñas. Destornillador ancho con abre botellas y pelador de cables o desaislador de cables. Abre latas con destornillador fino o también destornillador Phillips, que es válido para los dos. Tijeras. Sierra para madera. Por este lado creo que están todas las funciones. Por este otro lado tenemos punzón escariador con agujero para coser, perdón. El gancho multiusos con doble posición a 45 grados. Una de sus herramientas principales de este modelo específicas es un destornillador, ¿vale? Fino, que lo lleva aquí atrás. También nos sirve para empujar a modo de gubia. Y luego trae otro más específico. Tengo que abrirlo por aquí. Este sí que es y corta muchísimo. Es para... Estaba mirando a ver si tenía un cacho de madera para enseñaros. Es para vaciar madera, ¿vale? Es un cortafríos, vamos, un cortafríos. Por esta madera no es la más apropiada, pero bueno, ¿veis cómo va levantando la madera? Es específico para madera, ¿veis cómo levanta la madera? Trabaja muy bien, de hecho la primera vez que lo utilicé me corté con él, está muy afilado. Y luego tiene el sacacorchos con el destornillador fino, ¿vale? Que no lo voy a sacar, no venía, este se lo puse yo. Tenemos el palillo por un lado y por el otro lado las pinzas de Victorinox. La anilla, que es una función para Victorinox, y luego esta rabiza que es típica de Victorinox, que se la compré y se la puse yo. La única navaja en las demás, pues, habéis podido ver cuando la enseño que le hago yo las rabizas con paracord. Pues nada, ya veis, es una navaja de 5 capas, muy buena, sobre todo para el uso en el campo, para gente que salga habitualmente al monte, tanto de paseo, a recoger setas, senderismo, trekking, escalada, camping, cualquier cosa. Esta navaja es perfecta por las herramientas que tiene y su versatilidad. Es una navaja que me gusta mucho, de las que más me gustan, de 91 milímetros para la ciudad para el campo. Pues ya veis, esta es la navaja, la Victorinox Ranger,
Espero que os haya gustado. Si es así, suscribiros, darle a like y comentar. Pues nada, os espero en el próximo vídeo, amigos. Hasta la próxima.